Halo bro, kali ini saya ingin memberikan review tentang menghapus cat bawaan helm Kayet Vendetta. Bahan-bahan yang saya sediakan diantaranya thinner, paint remover, dan juga sikat ya. Kita akan coba hapus catnya. Ini dia thinner, sudah saya siapkan. Dan juga paint remover. Tidak, untuk paint removernya tidak terlalu banyak, karena jika langsung dioleskan ke permukaan helm akan membuat permukaan helmnya menjadi rusak. Jadi saya mencampurnya dengan thinner. Kita aduk ya. Oke, setelah diaduk seperti ini, paint remover dan thinnernya kita oleskan ke permukaan helm. Cara ini saya pakai mencampur paint remover dengan thinner, karena jika paint remover langsung dioleskan tanpa diencerkan dengan thinner bisa merusak permukaan helm. Ya, ini bro hasil sementara dari penghapusan cat helm Kayet Vendetta. Jadi saya sarankan untuk membersihkannya pakai sikat gigi ya, agar tidak merusak permukaan helm, karena permukaan helm ini akan melunak ketika terkena thinner dan paint remover. Jadi saya sarankan memakai sikat gigi. Ini dipakai cara ini supaya lebih cepat dalam proses penghapusan catnya. Dan nanti setelah selesai akan saya perlihatkan hasil penghapusan cat bawaan helmnya. Permukaannya aman ya, tidak lecet dan juga tidak merusak lapisan luar daripada plastik helm. Bagian water slide decalnya mudah untuk diangkat. Oke, sebentar saya gini dulu hasil reviewnya. Nanti setelah selesai akan saya coba perlihatkan video selanjutnya.
Ya, inilah bro hasil dari pengelupasan cat helm KYT Vendetta menggunakan thinner dan paint remover. Selamat menikmati.